Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Hi, good morning. At data dito ay page na Ray Fiesta Sentenciador Award, page ni paring Ray. Tapos nito kastagat tayo i-replay dito ay third grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kennedy program at yung lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan niyo kadagiti agkakadakkel a premyo. Good morning kada kayo. Third grand finalist tayo kit ni Nardito Narding Gawiran iti Barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Dati pagkasalitahan da iti Best Letter of the Month of March iso ti third grand finalist tayo. May sa kadag iti pagpilyan para ti panakapili ti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos. First runner-up umawat ba iti 30,000 pesos. Second runner-up umawat iti 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat man iti 5,000 pesos. Kano nga marami dito panakaited dagiti premyo into no December 16, 2025 nga panag-birthday dito sponsor tayo, main sponsor tayo nga di Reynaldo Ray Fiesta. Advance happy birthday. Yeah? Okay. Naindak lang ito natangal daw. Gabot tayo so ti panangiyapted tayo kadagiti premyo. Panangokor tayo kadakwada iti lay ken panangted tayo kadagiti price cash nga prices da. Ken kastameten panangited tayo kadakwada iti lay ay plake iti pamadayaw. Yeah? Okay ba? Okay ko na imot na. Us pagaligan tadda kayo nga agbibuya. Kaya agbibuya, siyempre, nalagsak ng kay panagbibuya. Iti program at yung lagip tinapalabas, dito yung Ray Fiesta Sentenciador Award page, panakay-play, replay na kita grand finalist tayo. Okay? Sakbay ng tagwa, arami din tiba nang i-replay tayo. Siyempre, naibaga tayo, hindi kita naskin ngayon tayo ibaga. Tigiti judges tayo, siyempre, agdengig tapos makapag-desisyon da na imbag dagiti criteria in judging 25% struggle of the story. Amo yung struggle of the story noan niya dagiti napaspasamak nagpasaranda nga rigat kaya no kasanood nga sinulbar dagiti problema da sakbay nga nagbaling nga success di storya da. Another 25% detoy moral lesson no anya ti maadaw nga lesson iti storya ken another 50% important ito viewers and listeners impact tadan tugon dawayo nga mut nga agbutos no sino kayat yo kadagitay sa pulo ket may isang grand finalist tayo. Yeah? Okay ba? Okay na okay. Akong problema. Teka rin i-play. Ha? Oo, mo pagbibuya. Ito pa yung walo pala ito. Teka rin i-playin. Pakasalitaan. Okay, Chong, i-play ito yan. Kung kumantak pa lang. Mano nga daw ang santa ka nakapag-programa iti dirmanong name ken idikal man lang duwangal daw. Martes ken Merkules. Ngayon away, padaanan dak mandama dirmanong name Padanang dak to into numalem, 2:00, iti idi kalman laay. Makaprograma tayo tangal daw. Huwebes ita, di ba? Huwebes. 27, iti mabilang iti bulan ti Nobyembre,
Thursday morning. Good morning, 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 good morning. Awang pa'y tiyagboyan eh. Awang pa'y tinag-comment. Ayan. Awang pa'y nag-comment. Awang pa'y makita ka comment. Ni, talon. Walo itatay. Ya, replay mo. Dengig to lang tunal daon jay di si Jessing. Makakulaya. Sa bagay. Bilang itipulan. Taran. Hindi replay it. Asan to wala tungpal na. Ito nga rin papagayam, di ba kasalitaan ni Narding Gawiran, iti barangay 48A, Kabungaan, Alawag City. Okay? Sagodahin nga rin surat na papagayam, ito na. Dear Manong Nemi, mamatiak launay Manong Nemi nga addamit layang iti tao ti mga ramid ti bukod ng agasat. Pudno day deta. Tano nagagat ka, bumaknang ka. No nasadot ka, agpanglaw ka. Lupay ko naman tignan duma, nga no nayanaken ay naipasngayan ti may nga tao, ket niyurit miten ti gasat na, nga nasusuruten. Numampay ko nadamat Manong Nemi nga adda digiti gasat nga maamendaran. Mabalin met nga kastoy nga ta kuma ti mapasamak ngem kaputa nagsakbay ket kasjay ti napasamak. Di ta gamin ammo Manong Nemi no anya ti mapasamak iti masakbayan. Isu nga rumbeng unay nakangkanayon tayo nga nakasagana. Ti panakaisagana ti panagpamilya Manong Nemi ket saan nga sitsinan. Masapul nga da diskartem, masapul nga da planom, masapul nga ipursigim tenyaman nga plano. May sakmet kada kiti na ruway nga agdindingi kada ito nga programa Manong Nemi ket nakapagsurotak takayat kumait nga buray dito'y simple nga makunamat nga success story apakasalitaan ti biag mi adiminto pulos malipatan. Iti oray kaadungan. Ngam sakbay ti amin, kablaawang kayo, takay aming agserserbi, iti Action Radio DCJ Silawag, iti nagasat nga orasyo. Kastamat rin nga kablawak, dagiti padak nga naraway nga agdindingig. Sa dinuman nga paset, iti Ilocandya, iti Balasiw Taaw, kanda dumapay apaset ti lubong. Dagiti sponsors na naroon aking ka, Manong Nemi nga sikat iti munda iti nga programa, ken sikat imang tedbihag, kadigiti pakasritaan. Kastoy ko man nga rugyan ti amin. Nagpatinggak laeng iti high school kanadamat inalak idi nga vocational course Manong Nemi ngem sangko nga nayubra. Napay patkam lang agkakabsat Manong Nemi siyak ti nauna talo kam nga lalaki idinto tap ti burdek mi ket babae. Kas inauna Manong Nemi kas manong di kiti kakabsat ko. Idi, tasaan akong ngagbasa, siyak ti maysa katulungan, day di amang, kanya di inang manong, para iti panagtalon. Panagtalon Manong Nemi, tinariingan mi nga pagbiyagan. Nagagat, day di amang, nagtalon manong, kas tamatan day di inang. Kasta iti ni, nagigugurak iti bagik, ti panawen ko, taltalon Manong, raep, segka, gapas, mula, harvest iti nateng, mula iti mais, harvest iti mais, ken nabadpadasak pa iti Manong Nemi iti nagdapil iti unas, tinagaramid iti takapulot, wano suka, Manong Nemi. Agdaraken iti dingwen, kanda dumapay nga panglakagan. Iti pa nagbarok Manong Nemi, siyempre, nadaanak mo iti makunkuna nga first love Manong Nemi. Ngayon siguro, ken sigurado Manong Nemi, nga saan nga da kami
iti na ikari tunggal maysa. Nagsipod ta. At damatan di kinimang padpadakas kanyak manong nemi. Nagsipod ta. Ibaga naman din nagsina kami. Kanya tibasol ko kunak basta. Agsinatan na rin. Di kan kayat. Adan sa baling ayatek. Nagsakit natin na tapa nakapaay manong. Ala? Ang kipilit tibagik na talaga saan nakakayat ko na. Tako nada nga roden, ore gan anuak no talaga nga saan nga isot na ikari, ket adda sa balingan na ikari. Wan manong nemi, gaboy today to'y inawat ko ti kinapudno, nga di makuna nga first love ko ket saan nga takamitak katuluyan. Aging gang iti may nga aldaw, manong nemi, inawis nak ti kasinsin ko, tayong kamano ang pasyar, kabagibang may barangay. Dito'y kon nga nasirpat, tinaikari nga para kanyak manong. Iso da ito'y manong nemi ni Erlinda, uno, Linda, ti palayaw na. Kasin, sinukit kitaan. Dayaman kasin. Uy, dito sa amat pa kay kamangam kasin ha. Kahit mo sa wen, nakasirpat kamit lain ti kasukat di first love mo. Napimpintas nga aman kasing, na? Napimpintas nga amang. Kinamdi kiti matana. Dakam sigurot na ikari. Hamo masigurado kasi no sa mong mapan asit gan. Aga makiam-amo kayong kuwana. Nagam-amo kam nga rod ka ni Erlinda, wano Linda, manon nemi nga dati ka mag-ibang mga barangay. Agkaruba lang ti barangay mi mano. Agbasbasa idi manong nemi iti kolehyo iti kurso na kina maestra. Kunak itinakam ko. Jak sakit may kaniya. Maestran to ni Suna. Iti ito sa siya. Vocational course lang. Nga masang ko pa'y may trabaho tadadtamad nga igugur ko ti bagik iti taltalan. Ngem. Tay kunadan manong nemi nusika talaga tinikari uraan niya't mapaspasama. No kasta nga pasyarak ni Linday Jabalayda manunemi kung uskusilap ti kapsat na nga lalaki. Siguro ma, kat saan nakakayat. Kinuray di kinalaganak kang kuhana. Madlaw ko lang tang sandak nga kayat. Ngayon, tsak na po kaon tinamnama. Saan nga isudamat kat armat? Ore man santa ka kayat, no kayat nagnilinda ko na ka. Dito'y kong anong naming ibaga ti I love you, dito'y kong ibit dikiti karik keng kuwan. Kasangkat to nga baybayan, agbalinak to na singpet, nagaget, agbalinak to na siyat nga asawa, agbalinak to na siyat nga ama. Ngem dimteng manong nemi nga sadak mutta na kayat apastor ken no nakpasyaren. Gaboy ti daytoy manong nemi napanunot ko ti mapan mangpasyar ken kuani di eskwela da. No kasta nga do ti makwartak no agapit kami kadagiti mula mi manong. Inakmet gumatang ti barong arwatek at pagwapo akman. Mabang gusto doon iso na manong nemi di eskwela. Hello Linda. Oy, Narding. Sige gayam. Gabot dinakmatan kaya tapastri ka ni Jibalay yun. Kasta nga umay kapasyarin na naroon na kinimanong mo. So nga, dito ikaw umay pasyarin. Mabaling ka di nga intag merienda. Simurot kanyak ni Linda manunemi na pangkam nagmerienda. Aging ka nga nagtungpalan na manong. Napangkampay nagbuyat ti sine. Dito ikon manunemi nila paaklon ni Linda na ibaganan kanyak iti I love you too. Dito nga roden manunemi tinangrugyan ti relasyon mi kini Linda. Wan ore man pa'y santa kakay-kayat kunak basta kayat nak ni Linda. Kaya sa dandanin agturpo si Su na manunemi adan napasamak ka na kami. Hindi makapagturpusin manunemi
Saan na nga naitrabaho pa ti inadal nakas kina maestra manong nemi tadamutten agpitpitik iti saklot na. Adamutten manong nemi ni J. Anthony iti saklot ni Linda nga ni J. ti inauna nga anak mi. Awan nga ruden tinaaramidan dagiti naganak ken kakabsat ni Linda manong nemi no di mandugot. Idi ba nagkalay sa amin? Ket naangay ti kalay sa amin manong nemi idi February 18, 1982. Ket siyempre manong, nakaragragsak kami ti tingal daw. Nakaragragsak daamang kiniinang kastamit ni kiti kakabsat ko, naragsak kam amin. Agsipod ka tingal daw nga isang sangayan para kada kami kinilinda. Ket ditoy nga ad-adda nga napatalgadan titan ni kala ti ayan ayat mi kinilinda. Iri panagtultuloy kadagiti na irut nga arakop. Nga ayan-ayan, iti awang pating ka na aragsak. Iri ba nagbinulig mi tirigat kan namay kari adin tupulos maperdi. Kari awang tungpal. Agbinulig kami ngagplano para ti maysa anaranyag nga pamilya na sa linunuan a panagbiag. Babahen iti ingkam panagtinulong a panagtrabaho iti talon. Adadan tiragsak iti pasingayanan ti inauna nga anak mi. Nga iso dayto ni J. Anthony. Oktubre 24, iti day dimit lang nga tawen manong ngempas nga iti asawak ti may sagwapo nga lalaki. Nga isuot mangted iti inspirasyon mi nga gasawa ngagtindulong ngagtrabaho agkaramot iti daga. Kuwen manong nemi kang kanayon ko ding ibagbaga no nasalukag ka agbiag ka. No sadut ka agpanglaw ka wenno agbisin ka. Agtindulong kami ti asawak manong nemi iti taltalon ngagbangkag, agtalon, agmulag, harvest, agtarakin iti dingwen. Mabaling kung kunaen manong nemi nga di mo pa napadasan iti nagkapa iti grabe. Gagangay lang nga normal ako nada saan nga pa nagkikita ad-addan tungo sa mamsam it ni ayat kada kami lumakapagkin naawatan kami. Naruna manong nemi ket wala nga tawen di niya palabas. Adan babae nga anak mi manong nemi. Iso da ito ni Maria Samira. Naipas nga manong nemi iti Abril 1, iti tawen 1984. Anong nemi? Gabutaw mo't adun. Duhan di kiti anak mi manong nemi ti asawa ka ni Linda. Adadamat nga igagagat mi itag trabaho. Ket kang kanayaming idaw-dawat nga sabi ko awan ti agsakit. Awan ti madaan ti grabe nga sakit. No adaman gagangila nga sakit. Sakit nga panateng, uyek, kuno anyaman dita. Basta sa lakit din nga grabe. Nanaruna ka na kiti anak mi manong nemi. Sabi ko tawan tagsaksakit ka na ko. Kundak nga narading. Kasi diyak pa'y napuutan nga nagsakit ka. Ore kas taon iti pa nagbambannog mo, iti taltalon. Rabi na da ka pa iti taltalon. Musanggat parparbang at da ka iti taltalon. Di ka malagsakit. Awan ti schedule ko nga. Anak pa'y nagsakit. Gamot tadyak kayat nga i-schedule nga agsakita. Ngayon kinabudno na manong nemi no adda iti marikriknak saan kong ikaskaso basta lakit uminumak ti adu nga danom. At tumarak met, ang jak ibaga nga masakitak. Tano agad da akon akit agkumutak agpalingetan agad masakita kon. Ngayon no adda man ananayak agtumarak mapanaklat agtrabaho naglinget akon na imbaga na kon. Sakit, gubra aklat ta. Dahita ti kayat kong sawan manong nemi. Aging ka, nakalpasan ti duwang nga anak, ba lalaki kan babae, anat kayat mga sumarunong anak ta. Narding,
Kanuan niya tipahin ni Apo Diyos kadata, Linda, hindi ka diso. Lalaki, babae, lalaki manen. Kano babae ti sumaro nung dagdan na di kita nga babae. Mi kat babae, isumad da ito ni Maria Sarifa. Naipas nga met manong name di November 12, 1985. Umadado, manong naming umadado, dagiti anak mi, kinapudno na, kata siyak nga inona, nga kada kaming upat nga kakapsat kata, siyak ti kaduan iti anak, manong naming. Kunak da ito, kalpasan kini Sarifa, manong nami, simaruno, ni Amory. Oh, lalaki. Duwa nga lalaki, duwa nga babae. Gusto nang tiupat, narding, kinong naidi manong name ni Linda. Nga dayta tigapuna manong name no apay, nga nagadayo itigidjat titawan ni Amory ken nga iso dayto yan ni Junior manong. Gusto na nga rodin, Linda, kunak. Gabotada matin Junior. Iso nga ni Jay, tinauna, sa maesta dua nga babae manong name sa ni Amory sa lalaki tinaudi nga iso ti Junior ko. Liman, di kita anak ko manong name, kahit ko nakanyak ti ulitig ko, nga ulitig ko, nga paggatal-talunak manong name sa San Marcelino Tingras. Ay, iti anak mo, ganti asawam sa Jalawang, tas sadya ka nga talon. Namakunam, napibinasmot lang barok, no den naam ti pamilyam. Kaduan na ngamin idi manong naming sa Jayak San Marcelino Tingras nga agtalon. Tumultulong iti ulitig ko. Talo idi, tagdadapil sa Jay, nga gramit soka, kanda dumapa. Napipinasmot lang no den naam dagiti anak mo, ganti asawa, amnarding, tapno napipinas. Asa sudag kamit lang, jasing kes kanta kasapulan dakin ka. Ngam dito dingras ti ayam mo. Angkel, datang ti plano. Ngayon masapul ko ti kwa. Pagpadanom. Makina pagpadanom. Datang ti yor ornongak. Egat mano ka ti ornong mo. Anta mabaling mo ang tulong mo kanyak. Ti kinagagat mo, ti kinalaing mo. Tas daw na itiragsak ko manong name di adahan akon iti makina apagpadanom. Amo mano. Ore kasanot kaget mo nga garado, agmula, no kurang ti danom. Awan, saan ka nga agbaligi, no anyaman, iti panggap mo nga paadwen, papintasin, tagbaling nga produkto iti talon. Kaya tagbilbilip iti manong name, di kiti kalugarak, iti kinalapsat, di kiti mulak. Nang naroon ano kasta nga agmulak ti mais, manong name, siyempre, marnek iti danom, tadangarod makina pagpadanom ko. Maragragsakan mo ti asawa, ta siyempre, iti makalawas, suno mo pati makabulan. Tadito yan manong, mismo nga lawag, iti barangay mi, iti kabangibang nga barangay, kanda dumang nga karubang nga barangay, ngayon di kiti mabaling ko nga talunin. Manong name, among kadi nga idi ta adan iti college kang runa kanyak idi kada kami iti asawa. Kamusta? No tiyempon manong nemi iti pa nag-harvest kada iti mula mi nga naten. Parbangon pailaeng manong no Jack Mariro alas 2, alas 3. Adakam dun nga gas umay kay tumulungan nako. Hagka nga tamot mapuyatan unay ko na. Tapos di kasi takit ado di kita manateng mi. Ito na makaanateng kami, manong name adala di owner type jeep ko, manong name nga pangiluganan numaten kadikiti nateng kahit mapamimaten i-deliver dito tiyandaan tilawag. Nalawag, nasipngit pa ilangin di, manong name nga madda kami nito tiyandaan. Kaya may maten na nga masadag di kiti komersyante. Apo. Kung presko, kaya ito masawan. Hangay di malam, ti pa natengyo. Saan, kamusan? Pinarbangon mi. Na,
Bagmanta, alala, nalapsat nga peso kan talagang preskong-presko. Ito na mapaangkat min manong nemi agawit kamton nga kasawa, agrubrupat tumutin di kita anak mi manong nemi nga mapanag. Agkapay kam tulaheng manen manong nemi ti asawak nga ni Linda kalpasan na sumalok kam tumanin di taltalon. Mapaminto ituloy manong nemi ti ag-harvest. Kadag alas 7, alas 8 sungatan manong nemi naka-harvest kami manen. Teta, pagkat kam tumanin manong nemi nga mangikarga iti jeep, mapangkam tumanin ti tiyandaan. Kaya't nangasawin manong nemi ti may isang mukhang naglako. Narento no makalako kami manong nemi. Akit bilang tumatanaan ni Linda tinaglakwan mi. Amunan tumet nga budget manong. Ta ibagan tumet di kiti anak mi agbasbasa no anyat masapod. Kat gabuta saan nga umanay babayan ti panagmulak itinateng manong nemi. Siyempre, malaksit ititarakan ko nga talo manong nemi at dapat digiti sumagmano nga bakang katangik nga ipatarakan ko. Ket no kasta nga mabalinan nga ilako tawaran dan manong nemi a pagisumit ngagkasapulan digiti anak mi ngagbasbas ti college iti pagmatrikul. Kagadaglako ak tumatmanin na manong ti baka. Sala nga baka manong nemi ti taraknan medi. Kaling bakit? Igasang magamin manong nemi. Datali mga anak kadagbasa da amin. Manong nemi. Nga datan tumanin manong nemi ti pangibagaan ta kaniyat. Apaw na mansum tabagim ti pa nagtrabaho parbang bantal daw sardam. Iya ba na puta nga nagsakit ka narding? Saan nga ipalubos na hapon Diyos nga sakitak? Kabutan na sakitak. Kasanupay ti panang pabasa mi. Nga gasawa na kiti limang anak mi. Kaya nulitak ba din pare? Okay. Aging ka manong nemi nga tintengan siyempre iti umuna. Nga panagbaligi iti inaunang anak mi. Wahin manong nemi. Itinananayan nga panagraduar na iti kurso manong nemi nga inarapap na. Ni Jay manong nemi kitay. Nagraduar manong nemi. Nagbasa iti 1 year iti BS sa physical therapy iti MSU Batak. Sa na-inship manong nemi iti electrical technology iti MSU CIT tilawag. Nga na ito iti ingraduar na. Kaya't kastaon iti ragsak mi, iti asawak manong nemi. Hindi ta makapagturpusen, siyempre tinaunang anak mi nga ni Jay. Agturpusen iti kolehyo. Akit tapi malding, siyempre manong nemi. Akit sa umuna nga panagparaduar mi iti college, iti inaunang anak mi. At ungarot manong nemi iti mga uyong iti naunang anak ko. Nakapagturbos ka, baro, pabalim mo ti mga asawa. Sino nga na sino ka? So tinandamat tinaunak. Tapos ladalay bagbaga manong naming ado ti girlfriend na. Nagtrabaho pala muna, uncle. Wala naman. Nagtrabaho ng ikpaiso manong naming kalpasan na namamunan samit lang iti uno nagbaling nga katrabahuan na iti tayam amunan manong nemi tiyarin manong nemi napang kami matin nga asawa kita siyempre manong habat nga narigar nga kasasarita iti nagbalin nga balayan mi aging nga nagkalaysan nagkalaysada manong nemi iti sibil iti December 9 manong nemi. Sa inkaridamat lang manong nga kasawa dan tumitlaing iti simbaan o nagkasardan tumit iti simbaan. Kaya't ka sa regalok nemi iti pa nagkalaysana apo nakatsabak iti manong nemi iti produktok na mais
Matang mo natin, may isang si bubukil nga tricycle manong. Kahit nangalak iti franchise, adda din barangay franchise. At tricycle, tinregalok, iti inaw na, nga anak ko, iti panakiasawa na. Nagtultuloy manong nemi, mapangkamit talon, saka mapan dita tiyandaan. Sa amin tumanin aramiden, manong nemi, timapan nagtuble, ngag-harvest, nugas nga tiyempo, iti panagna natin. Mamintuwa kami ngag-harvest, iti may sangal daw, mamintuwa kami nga mapanaglago. Ang tultuloy ko, manong nemi, iti panagtaraken ko, iti baka, ken panaggatang ko, iti bakang ipataraken ko. Nakunak nga roden manong. Agsasarunon, siyempre, iti panaggraduar, dagiti anak ko, no kasta panaggraduar na kita kasapulan mo iti pagpaala. Dagiti agpasbasa pa ilang manong nemi, siyempre, kasapulan kwarta. Manong nemi, numampay ko nakitay nga awan jak kayat ti mga schedule iti panagsakit. Awan adamad lahat na nagidi gondaweng sakit na paggastusan mi. Ngayon ti pagpintasan na manong. Awan di kiti nakana ng sakit, gagangay laing ang sakit. Naging ka manong nemi, nga dimteng tikasla sami iti akamailan, nga paglasatan apasamak ti biyak mi. Nagunadan manong nemi, normal laing ti panakasuot, wano panakaited, nemi amin nga aglabas ket dakas. Nalabas abanog nga sa mga paghinanaan tabagim talagang adamat dakas kay bunga. At di bulan manong nemi nga panagsangpet dagiti kakabagyan ni Linda nga asawak nga nagapuy ti abroad. Ket ni Linda manong nemi isu ti adadda nga pamaangda nga agpuspus agasikaso. At dagiti kundahoy manong nemi nga ang halin ti bannog na no aggapo. Iti ken kastambat na gidigiti nagbalikbayan. Ramangan no, di mo kabailan. Linda, naging ka. Aw, mati sa bali nga pamaang na, no sanga siya. Nabding, so nga akong pagdanangam. Kasken ka. Diyak naka-schedule nga agsakit. Ken maiparit agsakit ka na tayo. Manong nemi, di mi pelus ninamnama. Itulod ida dita airport manong nemi, taglugan dan tereplano, tagawid dan iti abroad. Ado kami nga nagitulod manong nemi, ket sangkam nga nagagagdan nga nakasangpet iti airport. Hindi ipasabad ta kaniyak manong nemi, impasabad ta kanyak jak pa nakadanon iti airport nga medanang ipasabda mang ipasabad kanyak. Naring. Ay, Abay kapsan. Hindi ka kumamakaklat. Abay, ni Linda, intaray da iti hospital. Ket basta madlatan naglusnoy. Ana, ket kasano nga roden? Ket dagiti kakabagyan na nga sublin sa abroad kita naglugandan. Inutong hospital, tinang itarayan da iti asawak. Inutong hospital. Naranamat iti manong naming adungalugan matrapik. Nga dahil tatiga po na noapay nga saan kam nga nagagagdan nga nakadanon iti airport. Private hospital manong nemi tinangipananda kinilin sa dinutayan ti asawa. Kanat kasasad na, doktor. Stroke. Nagatake na asawa. Kasasad na, doktor. Manong nemi, gabot ka ado nga siguro nga pasyente kaslasan. Nagsasarunon manong nemi, di kiti anak ko nga umay dito ospital, idi madamag dati na pasamag iti inada. Tatang, ninanang, kumusta? Kumusta ninanang? Mga sinapodyosan ako. Diyak pinakita't kasasad na. Tatang, agkararag ta kinapodiyos. Agkararag tayo. Manong nemi amok nga tirason kat iso ti panakabanbanog ta sawak. Numano nga aldaw, mano nga lawa. So kadagiti balikbayan nga kabagyan. Banog, puyat, stress, manong nemi. Nga dahi tati nag-attack. Ipuon tinapan nakatake na.
Kat kapumadlaw ko manong naming sa daunay ng kaskaso ti asawak. Hingga din ko may transperisuna. Ang gabot na private akat napang kami ti hospital manong naming gabot ti amamok nga nangi-transfer kang kuha ng amamok ka doktor iti hospital. Iti provincial hospital manong naming dito yan nga dadang inasikaso da ni Suna. Kat ko na manong naming iti doktor. Nag-asat launay. Nagsipot ta. Mako na nga mild stroke. Doktor, awan to nga diferensya na. Adalang gagangay. Kaya mo manong nami at pa nagdiwig ti asawak na marikatang nagsaw. Linda. Darling. Digitan na ta. Nadadalan kita. Ibahat sa lusudak na mabalintang kagigitan. Nga sumbrek dito yung mangkita ka. Riyar na kaksaho. Makutim ka di matlahan namin na parte na pag-im. Maligatan na. Ngam ko na si doktor. Gagagangay laing dayta. Ngam mo may pakat usustukin ka nga agas kan para katratar dito eh. Ag sublim tumitlang ti normal na kasasad mo. Sapay ko ma. Narding. Sapay ko ma. Narding. Ko na nagitilimangan anak mi. Ken kastamat ten manong nemi. Dagiti gagayam mi kakabagyan mi. Sapay ko ma. Tag sublim tumitlang ti dati nga normal nga kasasaad ti asawak. Ti ina dagiti anak ko. Nagpahot basit na nung name ni Linda ti ospital kat siyempre gastos. Namsa balik ko na. Tak, emergency awan pagdanagan mi. Tadalat na nakasagana nga mabalin mi nga kaoten, mabalin mi ay lako tapnuwa ada tumawad nga kwarta mabalin mi igatang kadagiti kasapulan. Nagsublimat laing manong nemi, tinormal na kasasaad ni Linda, siyempre naragsak kami. Kat kapo, tasamot pa ya kumpleto idi, naggraduar na kita nakmi, oray, saan ko kumakayat no ka manong nemi, nga umay tumulong, itatal-talon ti asawa. Marigatan ka narding, no saan ka umay tulungan. Iamangan, no, si kamat ti sumublat ngagsakit. Nalipatan ka din ti pagsasaok, Linda. Saan nga naka-schedule kanyak ti sakit. Ala, di mo pagsasaw na ita. Mga asin na po Diyos. Nasalunantak, nasalunat tayo. E nanaroon ng saan tayo ngamin nga abuswen ti bagi tayo. Nuapay nga natake ka. Ay mong tirason. Sobra. Banog mo, puyat mo, kanta stress mo. Manong nemi napag-graduar mi. Na manong nemi nga ideya 2016 napili ti pamilyak agas model family under dati nga mayor Civil Fariñas manong nemi 2016 di mi kumakayat idi ang may sa kami met nga nominee manong nemi gabota family manong nemi awantan niyaman nga nadagsen idi nga sa amin nga nagkinawatan no problema mi iti asawat sa anak mo iti manong naming Kimal Kaliwa. Nagbalinak nga napudno iti asawak agasmat iti panagbalin ti asawak anapudno kaniya. Ken kastamat ten manong nami nga naparaduar mi amin dagiti 5 nga wano 2016 kunak kuma. Ket isu iti panaka pili mi akas model family. Dito yung siyudad Pilawag. Maragragsa kami siyempre. Siya sinutisaan nga naragsak, no, mapili ti pamilyam akas model. Model family, may bagay launay kunami manong nemi agsipud ta. Husto unay, nakapagturpos amin dagiti anak mi. Numampay ni John
Anthony nga inaunami manong nemi kasmet inauna nga nagasawa isuna. Ket nadaanda manong nemi kini siya rin nga manugang ko iti talo nga anak. Nasisirib nga anak manong nemi ni Jacob, ni Jael, dat tilawag ti pinagpiesta na iti 2023. Ken ni Jeya, nga ni Jeya manong nemi kit iso iti nag-infantil queen kada ito yung tawen na panagpiesta ti siyudad Tilawag. Wan ni Jay ket 15 years na nga naggubra manong nemi akas salesman iti may sakadik iti kumpanya dito siyudad Tilawag nga ti agdama ket agnagnegosyo iti van rental ken cars, buy and sell man. Erinto nga ni Maria Samira ket nag-asawa mo manong nemi iti may isang Egyptian nationality. May isang doktor sa Saudi dito asawa na nga ni Mohammed Fatih Osman. Adandaman ti may isa nga anak nga ni Alia. Wan. Agagububra agas nurse iti hospital iti Laguna for 2 years. Santo na pan nag-nurse iti Saudi Arabia. Nga dito iti nagamamon da iti doktor nga asawa na ita. Ngaging gana ita kat adda iti Saudi Arabia raman ti may isang anak da nagtrabaho sa tiyan. Di may katlo nga ni Maria Sarifa manong nemi ket asawa namat ni Ferdinand na may isang asiman duamat kan digiti dua wano duamat kan digiti apu kumikan katakwada nga da Sophie ken Steve. Kas na nagraduar iti nursing iti Northwestern University agububra akas nurse tay may kadua nga anak da nga apu kumi. May ka-upat ni Amory nga madama ita nga regular employee iti City Hall akas driver. Adamaten na sa nga apu kumi kang kuha na nga ni Syra. Irinto tani John iti junior ko manong nemi courtship management. Kanagrador pa iti professional education iti Northwestern University. Agububra ita nga agdama iti customer service officer akas customer service officer iti may isang mall sa Oman, Saudi Arabia. Lakaya ko manong gabot in 26 irinto 67 maten ni Linda. Ni Linda manong nemi kapo idi dati pa nakaatake na kada dati gundawin no kang sumuro. Ngem nasalunat kami kas na kunagitayen bawal ta agsakit kada kami kay nawan ti naka-schedule nga panagsakit mo. No ang pay lakaya kun kunak manong naming nga nagtuloy pay laing tinak panagtalon ken kastapat ng panagtarakan ti baka kalding ken so na lang ta sanitan ang sibot na paritan dagiti anak ko. No pay kasta saklat tamat iti kayat da nga agbalin agtalinaed nga presidente iti asosasyon mi nga barangay tricycle dito lugar mi. Ti kabungaan tuda manong nemi siya iti agdama nga presidente. Awanan ti sa pulik pa kiniapo Diyos iti panagbalegi iti pamilyak manong nemi nga nagbinuligan mi iti asawak na ni Linda. Sabi ko takastan tumet ti pagtungpalan dagiti nagbalin tupay nga apu ko mi. Niapo Diyos sa kang kanayon ti kang kanayon namang tartarabay kada kami bawal ti sakit kada kami iti panagtinulong dakkel ti mabalin na maaramidan na nga nasyat ken pagtungpalan ti amin. No nasalukag ka, agbiag ka, ngem no nasadot ka, agbisin ka. Dati nga ron ti pagkasarita akmanong. Kat sabi ko tanakaibati akman iti adal, liwliwaken pagsarita iti lawag siya. Papagaya mingigarod ng igan ti may ikatalo nga grand finalist tayo. Ni Narding Gawiran iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. May katlong yan tayo pagpili
runner-up kan may isang special award papagayam. Pamakada nga rin dati pagayam yun, iwanong yun, Nemi Ruiz, happy watching. Thank you for watching.